Nihin Mino Sunday caan hman khotu dingin caanṭha a kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat. A rak i pum khomi nan zapi cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Baibal ca ka rel lai i hramthawknak ah Daniel Van Tin Thang nih thla kan campiak lai. Mah hnu, mah hnu caan hman cu bulletin ningin kan kal lai i thawngtha chim dih hnuah ka rak dir ṭhan te lai. Baibal ca kan rel hna lai. Salm a ngan 100 a hme pakhat in pathum tiang. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmnak hla he a hmaiah rak, rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si, a mi kan si i a tuurun kan si. Thlacam nan si. Bawipa kan i lawm tuk hringhran hi bantuk in zarhpi zarhkhat chung na fale na kan umpi rianṭuanmi hna siseh, zeipaoh a tuahmi hna ca siseh, kan hnulei zarh in tu zarh tiang biakinn thiang ah na kan phanhter khawh caah kan i lawm. Cu lawng si loin hika kan i pumh tikah nangmah thangṭhatnak kan rat tikah Bawipa hramthawk in a lai in dongh tiang pakhat cio kan tuahmi siseh, a pummi si hna seh, caan ngeitu si hna seh, nang nih kan huhpeng kan umpi law, nangmah nih kan kilveng hram ko tiah Khamhtu Jesuh Khrih min thla ka cam kan biakmi kan Bawipa Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak kan rak dir hna lai i Khrih cu ka caah a za ti Bawipa kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Khrih cu ka nunnak, ka zumhmi zeizong vialte. Hi vawlei cung thilri ah hnangamnak um hlah hmanhseh, harnak chungah hla ka sa lai, ka kir lai lo, dawtmi ka si. Khrih cu ka caah a ṭha, Khrih cu ka caah a za. Ka herhmi dihlak nang na si, ka herhmi dihlak. Khrih cu ka zeizong, ka khamtu le ka lawmnak. Zungzal umnak ding vanram, ka ruahchannak hram a si. Thlichia lak zong ta ka sa lai, Jesuh a nung, Bawipa thian kan thangṭhat. Khrih cu ka caah a ṭha, Khrih cu ka caah a za. Ka herhmi dihlak nang na si, ka herhmi dihlak. Khrih hnu zulh dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Khrih hnu zulh dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Vailam ka hmai ah vawlei kan tu ah ka kir lai lo. Sualnak ruangah thi dingmi ka hmu. Keimah ruangah fapa na pe. A pal kho lomi na nu nih na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau keimah ruangah na nun na pe. A rawk kho ti lomi thlarau bu na ka pek. Dawtnak laksung bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksung bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau ka nun lam hruaitu, ka nun fim chimtu, Pa Fa Thiang Thlarau. Ka hngalh, ka zummi ka hngalh cang, a sung bik dawtnak sung ka hngalh cang. Ka hmu, velngeihnak ka hmu cang, Fapa Jesuh Khrih chung aa tling. Nitin ka nun lam hmuhsaktu Thiang Thlarau kei ka ngei. Sualnak ruangah thi dingmi ka hmu. Keimah ruangah fapa na pek. A pal kho lomi na nu nih na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau keimah ruangah na nun na pek. A rawk kho ti lomi thlarau bu na ka pek. Dawtnak laksung bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksung bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang Thlarau ka nun lam hruaitu, ka nun fimchimtu, Pa Fa Thiang Thlarau. Ka hngalh, ka zummi ka hngalh cang, a sung bik dawtnak sung ka hngalh cang. Ka hmu, velngeihnak ka hmu cang, Fapa Jesuh Khrih cu aa tling. Nitin ka nun lam hmuhsaktu Thiang Thlarau kei ka ngei. Dawtnak laksung bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Dawtnak laksung bik pa i dawtnak, velngeihnak sang bik Jesuh Khrih vel. Thiang. Thiang Thlarau ka nun lam hruaitu ka nun fimchimtu Pa Fa Thiang Thlarau ka hngal ka zummi ka hngal cang a sung bik dawtnak sung ka hngal cang ka hmu velngeihnak ka hmu cang Fapa Jesuh Khrih chung aa ting nitin ka nun lam hmuhsaktu Thiang Thlarau kei ka ngei Thiang Thlarau kei ka ngei. Zohhmanh u sualnak kalpitu Luru tlang lam lei an hruai ka Bawipa. Tha awkah kalpi mi tuufa Aw nau lo tein a tuar Pathian lungdaihter dingah vawlei ah dawt caah nunnak a pek. Kei caah a si vailam cung an tahnak. Kei caah a si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo, a nun in a ka tlai. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca a si. Minung ruahnak nih tuah kho lo misual kan si ko rih lio ah a thi. Taksa thinlung thlarau zawmi an tuknak phahual thawngin damnak ding cu kan hmuh cang. Cu si caah zungzal hla kan sa lai. Kei caah a si vailam cung an tahnak. Kei caah a si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo, a nun in a ka tlai. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca a si. A kan khamtu a kan dawtnak. sunglawi dawtnak kei ca a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin August ni 15 Bawipa thawhṭhan ni ni sunglawi ah amah thangṭhat kho dingin caanṭha caan sunglawi kan hmuh caah a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian cu a min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin cu kan caah ni sunglawi a si. ICBC Mino Sunday a si. Kan mino hna nih kan pum zapi tein an kan hruai lai. Atu zong hramthawk in thlacamnak in praise and worship in kan hruaimi cungah kan i lawm tuk. Nu le pa u le nau a rak chuak khomi zong biakinn khat tein kan si. Nihin cu a sunglawi khun, thazaang zong a tlung khun, Bawipa nih kan umpi ko seh. Hmasabik ah nihin ah kan sinah kan pumhpimi hawithar theihternak kan vun ngei te lai. Amirulu in a rak ṭhial tharmi tlangval Hrang Lian Zam nihin ah a kan pumhpi ti kan theih i kan i lawm tuk. Khika hmun te oh sin vun kan dirpi kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe ko seh. Cun hika i a um ṭhing a um ciami ṭhaṭha pa a u zong kan pumhpi tiah thawng kan theih i na pum khawh cun hun dir hun kan dirpi lo. Oh, okay. Kan i lawm tuk. Eh, Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin hi kan thawngthanh ding tete a biapi pami a tam caah kan thawngthanh hi voidang nakin a sau deuh sual a si ahcun nan kan ngaihthiamnak hnga ding caah zapi te cungah siseh cun mino cungah siseh nawl kan vun in duh hna. Lawmhnak in kan vun kal lai i nizan ah kan Khrihfabu chungtel a simi Pu Cung Hu le Christina Lelen nih sunglawi tein ṭhitumnak an kan tuahpiak i Khrihfabu nih kan lawmhpi hna. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Cun kan hnulei zarh ah ṭhitumnak a tuahmi hna Priscilla Dawt Chin le Moses Ling nih Bawipa sin an i lawmhnak langhternak ca dollar 200 zong an pek i kan lawmhpi hna. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Nihin kan i pumhnak ah hin CBC USA mino rianṭuannak caah special collection zong a um lai i cu ahcun mino rianṭuannak caah tiin zaanghlei rak cawi cio ding zong in kan in sawm hna. Nihin caan hmangtu ding vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. A hlei in thawngṭha kan chimtu ding hi Mamawi hi ICBC ah mino a hruainak hi kum 11 a si cang. Sianginn kainak lei zong Pathian nih thluachuah a pek i master degree zong a kan lakpiak cangmi a si i mino timi min cu va si ko hmanh sehlaw an dirhmun thlarau lei in siseh an fimthiamnak le an cawnnak le an sining zoh in nu can pa can dirhmun taktak ah a kan dirpiak khotu an si cang i nihin ah thawngṭha chim ding zong in a kan timhtuah piaknak cung zong ah kan i lawm tuk ti zong kha a hlei in thawngṭha chimtu ding cungah lawmhnak bia hun chim zong kan duh. Cun ngaihchiatnak, ngaihchiatpinak lei a kan vun kal ta lai i nai August ni 12 ah khan kan Khrihfabu chungtel a simi Pi Pen Cin i a chuahpi a u Pi Ngun Doi nih Hakha mual a kan liam tak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi. Khrihfabu min tein pastor nih thlacamnak program te zong an inn te ah va ngeih a si cang. Thlacamnak in bawm cio hna u sih. Cun kan hnulei zarh Sunday pumh khawh ah ICBC a voihnihnak Church Council meeting tuah a si i tlamtling tein tuah khawh a si. Chungtel zong Church Council members pawl zong tlamtling tein kai khawh le khuakhan lairel khawh a si caah Pathian min kan thangṭhat. I biachahnak hi a pipa mi thil pipa tam nawn a um i cu kong zong cu thanh awk a ṭhami tiah kan ruahmi kan hun thanh lai. A pakhatnak ah CBC USA hruainak in Kawlram ah harnak a tongmi hna kan miphun caah emergency fund kholh dingin sawmnak a um i cu kong cu nizan ah oh sorry naite chat council ah ceih a si i CBC USA nih an kan sawm bantuk tein minung rian a ṭuanmi minung pakhat ah dollar 50 o thlakhat ah minung pakhat ah rianṭuanmi dollar 50 in thla sarih caah tukum chungah hin dollar 350 cio thawh dingin an kan sawm. Mah cucu Khrihfabu zong nih silo cu kan si khawh tawk in thazaang chuah cio dingin Khrihfabu sinah thawngthanh siseh ti kha a si. Cucaah cun nihin ni thawk in emergency fund caah kuang chiah a si cang i mah le sian tawk te cio in mah le si khawh tawk lungthawh ning cio tein kan miphun harnak a tongmi hna caah bawmhnak rak tho cio dingah Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Kan ram ah zeidah cang ti kan hngalh nan theih cia dihmi a si. Atu hi a dai rih lo, thawng a sau deuh cang caah hin kan thinlung a dai deuh. Sinain an har ko rih. Atu nak hin harnak a tlung chin lai ti zong hi ruahdam a si, thinphang a si. Kan miphun harnak a tongmi hna caah rian a ṭuanmi paohpaoh nih si khawh tawk tein thlakhat ah dollar 50 tein rak chuah cio ding le kuang te ah rak khumh cio ding in kan in sawm hna i i bawmhnak a chuakmi cu thla fatin te rel a si lai ti kha hika hmun hin kan in thanh hna. Cun kan fale Sunday school a kaimi 700 leng an si cang. Pathian thluachuahnak ngaingai a si. Kan Sunday school room kan i tling ti lo. Cucaah cun Sunday school kainak inn sak siseh tiah kan hnu lei nikum in thawng a biachah a si cang i hi biakinn he i peh siseh ti zong kha ruahnak a um nain atutan Church Council biachahnak ahcun atu i a hnu bik inn hmun kan cawk tharmi ah khin Sunday School classroom caah inn pakhat sak siseh law a ran khawh chungin building committee hruainak in tawlrel siseh ti zong kha biachahnak nganpi ngeih a si. Cun Child Care Committee nih an rak chuahpimi Khrihfabu ah preschool tuah thok siseh law kum 2000 le kum 22 thokin hi preschool hi on si cang seh. Cun hi on khawhnak hnga ding caah hin caan tling in director pakhat zong lak siseh ti zong kha nai chat council ah biachah hnatlaknak tuah a si. Cuca zongah Khrihfabu nih biatak tein thazaang chuah le thlacamnak in ṭan ding zongah kan in sawm hna. Atu Child Care Committee zong biatak tein an cawlcangh chuahmah i next Chat Council meeting zongah hin detail deuh zong in director muisam tiang zong cuang kho ding zong in hun tawlrel dingah timhtuah a si. Cun atu lio hi Kawlram ah COVID-19 zawtnak a karh chin lengmang i a thimi zong an tam chin lengmang, a zawfakmi zong an tam chin lengmang caah hin biatak tein zuan hnawh an hauh lio caan a si. Cucaah CBC USA nih Hakha ah oxygen plant sak dingin timhtuahnak an ngei i cu he pehtlai in thawhvo ICBC zong nih dollar 14,000 chuah ding zong in hnatlaknak ngeih a si. Cun cu oxygen plant zong Thantlang ah sak ding in timhtuahnak a um i cu he pehtlai in transformer cawknak caah dollar 20,000 zong ICBC nih pek ding in hnatlak a si. Cu lawng si loin Tahan ah a ummi hna Tahan Hmarveng Presbyterian Church nih Civic Response Team an tuah i cu sin zong ah cun dollar 5,000 cun Ranguni Lai Chet Bu an rianṭuannak zong ah dollar 5,000 LBC nih hi bantuk COVID-19 a zawmi hna bawmhnak caah an rianṭuannak zong dollar 5000 tin Khrihfabu nih thazaang chuah ding zong hnatlak a si i cu phaisa vialte zong cu atu hi kuat a si cang. Nanmah Khrihfabu thazaang a si. Cun a biapi ngaimi pakhat Chat Council nih a chahmi cu ICBC Sunday pumh caan kong hi a si. ICBC Khrihfabu kum 16 kar kan hlan chungah hin zanlei sang suimilam pakhat asilole suimilam pahnih lawnglawng ah kan i pum kho. A ruang cu kum saupi kanmah tein biakinn kan ngeih lo caah midang biakinn an i pumh dih hnu lengmang ah biakinn a lawn hnu lawnglawng ah kan i pum tawn. I Pathian zaangfahnak in biakinn thiang Pathian nih a kan pek i zalong tein hika hmun ah atu cu kan i pum kho cang. Kum 2019 ah khan hi kan i pumh caan hi zinglei ah maw ṭhat deuh hnga zanlei ah dah zeitik caan dah nan sarem caan deuh a si tiin survey tuahnak zong a rak um i cu ahcun mi tam deuh nih zanlei sang hi kan siarem deuh hnga timi duhnak langhternak zong kha a rak um. Cuticun kal a si i cu vialte cu hei ruah tikah hin Pathian nih a kan zaangfah i hi tluk i biakinn pi ah zalong tein kan duhnak caan te ah Pathian thangṭhatnak caan kan hun ngeih cang ko tikah hin zinglei sang i kan i pumh a si ahcun kan thlarau thazaang ca zongah hrimhṭhannak ah i tharnak le thazaang laknak ah a ṭha deuh lai. Khrihfabu pi khuakhan lairel duh tik i chun hnu pumh meeting tuahnak le a herhmi i zohkhenhnak cawlcanghnak zong a caan kan ngei lai. Cun a herh a si ahcun pumhnak program a dang hna zong vun chap kan duh sual a si ahcun caan zong a um lai. Cun a bik in Pathian kan thangṭhat tikah hin zarhpini zingka te i Pathian kan thangṭhat tikah hin thlarau thazaang zong kan la khun. Kan Bible ca chungah Ṭahnak hla a ngan pathum hi 22 23 24 ahcun Bawipa dawtnak fek cu zeitik hmanh ah a dong lai lo. A zaangfahnak cu zeitik hmanh ah a cat lai lo. Zingfa tein a thar chin lengmang tiah a ti. Khrihfa hlabu kan sak tik zongah zingkhat hnu zingkhat thazaang thar ka hmu tiah kan sak tikah hin Laitlang lio te kan rak i pumh lio caan zongah zingka tein dar khing an tum i zeidang zeidang vialte hlan ah zingka i Bawipa biakinn i kan chuah i Bawipa kan thangṭhat hi kan caah Khrihfabu pi kan i ṭhanghnak le thazaang kan laknak a si ṭung. A hlei in zan rian ṭuanmi hna caah zinglei thawh hi a har ngaingaimi a si, a fawi lomi a si. Chungkhur khar te rual te khuasami caah i sersiam hi a har ngaingaimi a si. Sihmanhsehlaw a har ngaingai ko bu ah hin vun i hnek deuh ko si law atu hi cu zingka deuh hin i pum sila a ṭha lo maw ti kha Khrihfa upa meeting in church council meeting in hun cei a si i cucaah cun atu a ra laimi September zarhkhatnak thawk cun ICBC Sunday pumhnak hi upa pumhnak hi zinglei suimilam 11 in pumh si cang seh tiah biakhiah a si. Cucaah cun nulepa hna, ulenau hna, fale hna, zapi kan caah mi tam deuh cheukhat kan caah cun a har zong a har deuh kho men. Sihmanhsehlaw hi hleikhat i kan i pumh thawng hin kan sung hrimhrim lai lo, kan miat ko lai ti hi ruahchannak kan ngei. Cucaah cun kan thinlung i sersiam hna u sih. Thazaang hun chuah ṭhan hna u sih law suimilam 11 ah upa pumhnak hika hmun ah kan thawk lai i Hi 11 pumh tik zong ah hin Sunday school kan fale kong zong ah Sunday school hruaitu hna kan siasiamah te zong nih a ṭha bik in an vun kan tawlrel piak lai i tlam a tling ko lai tiah an kan ti. Cucaah cun hi pumhnak ah hin kan thinlung kan thazaang chuah cio si law kan i sersiamnak le biatak te kan i hlerhlaunak ah hin Pathian nih thlua chuah ko lai ti hi kan zumh. Cucaah cun nihin ah hin hi kong hi biapi tein kan hun thanh duhmi cu a si. I kanmah le kan biakinn te si ko caah kan kal lai i kum khat kan vun kal lai maw, thlaruk kan kal lai maw, kan a rem deuh lo kan ti si ahcun kan thawn ṭhan te ko lai. I thazaang chuah cham si ti kha vun in sawm kan in duh hna. Cun CE lei in thawngthanh ding a biapi ngai mi register tuah caan a si lai. Hmaizarh hi zinglei pakua ah KG in fifth grade tiang a kaimi hna kan fale caah register tuah a si lai i kan fale tete tangcheu in tang nga tiang a kai dingmi nu le pa nih biakinn ah nan ratpi hna lai i register nan tuah hna lai i nan ṭinpi ṭhan hna lai. I online i an cawnmi kha a um lai lo. Hmaizarh cu online class a um lai lo, register tuah a si lai, tangcheu in tang nga kha nan rak nu le pa nih nan ratpi hna lai. Cun middle school in a cunglei paohpaoh tuzing zong a kai cangmi pawl kha cu anmah ning tein an kai ṭhiamṭhiam ko lai ti kha thawngthanh kan hun duhmi a si. I a donghnak bik le oh sorry, a donghnak hlan ah pakhat te vun thanh chap kan duhmi cu atu kan i pumhnak hi pulpit mei hi a thar vun thlen a si. A kan serpiaktu hna nih a ṭha ma ṭha lo, zeidah a lawh ti an kan hal i cucaah cun Khrihfabu nih zeidah a lawh timi kha evaluate tuah i thawngthanh an hau. Cucaah nihin pumh dih le cangka te hin media team, cun Khrihfa upa dihlak, cun property committee le pastor te chikkhat kan tang ta lai, hika kan mei kong he pehtlai hin evaluate kan tuah ta lai ti kha vun chim kan duh. I atu cu a donghnak bik a si i a biapi ngaimi a si. Emergency bupi tonnak ngeih kan hau i cu he pehtlai cun kan chat chairman nih hin a biapi ngaimi si caah caan a vun lak ta lai, thawng a vun thanh ta lai. Nin cu zei kan ti hnga, thawng thanh a sau deuh ai tiah phunzai lo tein kan theithiam hram ko u tiah kan in nawl hna. Tampi ka lawm. ICBC Khrihfabu nih kum 16 kan hruainak chungah chat chairman nih thawngthanh ti hi a um bal lo. Kan hmanmi miu a si lo. Nain nihin ah chat chairman bia dirhmun in thawngthanh an ka fialmi hi a um bal lomi thil a si i um bal lomi thil tuah ding kan si caah an ka thanhter te ka ruah. Cucaah cun a ka petu pastor sinah kai lawm. Atu nai i kan pastor pa chim bantukin kan hnu zarh ah Church Council meeting tuah lio ah biakhiahmi pakhat a ummi cu kum 2020 January thla lio i Khrihfabu ah caantling rianṭuantu hna minung pathum chap ding, nu caah women director, mino caah youth director, CE assistant director minung pathum lak ding in a luan ciami kum khat le a cheu hrawng ah rak timhtuahmi cu pandemic ruangah cawlcang kho loin kum hnih dengmang kan liam. Sihmanhsehlaw zawtnak a vun daih deuh tikah ṭuanvo neimi upa hna nih an vun cawlcang i kan hnu zarh ah minung pathum kan kawl khawh cang tiah Church Council ah thanh a si. Kan Khrihfabu kan hruai ning bantukin caantling rianṭuantu pastor saza full time pawl hi mipi nih laknak hi a ceih dih hnu ah mipi nih an kawlmi kha hnatlakpi ding kha cucu kan hruai ning phung a si. Cu si ahcun hmaizarh zarhpini hi pumh hlan ah emergency general meeting bupi meeting auh a si. Kan hruai ning phunghram ah kum khat ah emergency bupi meeting vui khat auh khawh a si caah hmaizarh zarhpini hi pumh hlan ah minute 10 hlei nga pakul chung kha bupi meeting a si lai ti kha thanh kan nan duh hna. U le nau hna, hi ni hi keimah ka hmuh ning ahcun kum 16 kan kal ning siseh, hmailei kum 30 kum 40 kan kal caan awk seh, hi bantuk hmaizarh bantuk caan hi kan hmang kho ti lai lo ti ka ruah. Lawmh ding a si, lawmh taktak. Khrihfabu pakhat nih nikhat ah vui khat te ah rianṭuantu pastor, saza, director minung pathum an lak timi tuanbia hi a har ngai ding khi si. Cu si caah cun aho hmanh pel lo te nan chuah ding ah kan sawm hna. Ka bia van sau ko selaw chimnak caan zong um lo caah tuanbia hi kan philh lo awk si. Tuanbia a philhmi cu an tlau lengmang. Tuanbia nih minung cu a ser. Tuanbia nih vawleicung scientist zong a ser. Vawleicung hi thlapa an phak cu tuanbia le tuanbia lawng te ICBC kan tuanbia philh hlah usih. A tawinak ka vun chim la. ICBC Khrihfa kum thong le kum li ah rak thokmi a si. Mi tlawm tein. Kum thong le kum nga a si ah cheukhat hna nih ICBC member cheukhat nih Khrihfabu a tharmi an dir ve kham khawh a si lo. Minung 130 lawng a tangmi ngakchia he a tangmi Khrihfabu. Kum thong ni le kum nga ah ngakchia Sunday school a kaimi he 131 lawng a tangmi Khrihfabu kan rak si i sihmanhsehlaw pastor nei lo dirhmun in kumpi kum khat kan vakvai tikah a si kho lo tiah kum thong le kum nga ah atu i Reverend Lal Cung Oi Reverend Tluang Thang pahnih hi fial an si, volunteer. Khrihfabu nih tangka piak khat hmanh pek um lo. Kum nga chung volunteer an tuan. Sehzung ah rian an tuan, an rak kir, Khrihfabu thla an cam, chuk ah an kal. Kum nga chung, kum nga chung. Nihin ah upatnak ka pek hna. Khrihfabu pakhat a karh thluahmah tikah kum thong hnih le kum hra a tlin tikah minung 950 kan si. 950 kan si hnu lawnglawng ah pastor full time pahnih tiah kawl a si. Anmah pahnih cu kawl an si. An kan hnek hna. Vui thum vui li kan hnek hnu lawng ah mitchim bantukin a lawmhnak in an kan thlo i kum nga chung full time nei loin kan rak um i kum thong nih le kum hra member 950 si tikah full time pahnih kan nei hna. Kan senior pastor cu kuama um mi si, kum thong nih kum riat ah a rak phan ve. Cuticun kan kal hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih ICBC thluachuah a pek i kum thong hnih le kum 14 ah member thong hnih kan luan caah Pastor Reverend Hrang Cung Nin hi kan lak rih. Cun ICBC Khrihfabu ah Sunday School kan fa 500, 600, 700 an phak tikah hi tluk i high school siangngakchia tuk a tammi ngakchia cawnpiaktu ah CE Director Reverend Dr. Hrang Hlei kan lak rih. A za maw a za lo. Cu tucun pakhat tu pakhat nihin ah hin member hi 3175 nihin ah kan si. 3075. Ingthong hi zaruk zaruk le 90, family zaruk 90 kan si. Tipil a ingmi hi 1752 kan si tikah kum thong le kum 20 i ṭuanvo neitu youth director, women director, assistant C director pathum lak ding i kan rak timi hi kan herh hrimhrim mi, tuah lo awk ṭha lomi, Pathian nih lam a kan hruaimi, thluachuah a kan pekmi si. Hmaiziar cu thluachuah kan don ni siseh. Cu minung pathum an thimmi cu an chuahpi lai i Khrihfabu pi nih hnatlaknak kan tuahpi hna lai. Khrihfabu i ṭhen thum ṭhen hnih nih kan hna kan om sia cu caantling ran rianṭuan an si lai. U le nau hna, pel lo ten biakinn khan a chuak si. Hmailei zongah minung pathum thluachuah van luh pek ni hi a um kho ti lai lo. Cu si caah cun kan puai ni si, kan ni si, hmaizarh ah rak chuak la pum hlan ah cucu hnatlaknak kan tuah lai. Minute 10 chung vawleicung pumpi nih ICBC an theihnak i hmelchunhnak thil pahnih kan in piah hna lai. Cu hnu ah general meeting cu kan thok lai caah chim duhmi cu nan dihlak pel lo te rak chuak tiah kan nan sawm hna. Kai lawm. Nulepa u le nau hna, mino lei in thawngthanhnak caan ṭha kan rak ngeih ve ca kan i lawm. Khrihfabu chungah thawngthanhnak a tam hi kan ṭhancho caah a si timi kha zakhat zakhat a lang. Mah ca cun zaangfahnak tein lungsau tein na kan ngeih piak nak lai kan nawl hna. Thawngthanh dih in mino report tete zong ka vun pek chih lai caah tlawmpal a vun sau deuh suah vun kan theithiam te u ti kha ka hin vun nawl chap kan duh hna i thawngthanhnak ah kan lut colh lai i mino kan cawlcanghnak ah a biapi taktakmi mino pumh tuzan lei ah ngei ding kan si. Cucaah mino tuni aa pum kho dihlak cu zangfahnak tein ṭin lo tein bupi pum dih le cangka tein mino pumhnak kan ngei hna lai. Kan thawk hlan te ah rawl te zong kan in dangh ta hna lai. Homan rak kan ṭin tak hlah u timi kha vun nawl kan duh hna. Cucun mino kan cawlcangh ah biapi taktakmi tukum ah mino camp tuah kan tim. October ni 14 in ni 17 kar si lai. Kan mino thawngthanhnak zongah khan application min sign up te hna kan rak thlah cang zangfahnak tein camp kal aa timmi paoh nan min rak kan pek piak te u timi kha kan in nawl hna. Cun nu le pa lei zong nawl kan in duhmi hna cu tukum kan camp ah hin kum dan bantukin i bawmhchan tampi kan herh i ti tabantuk khosui tabantuk hlut nan duh sual si ahcun hlut khawh a si. Cun hmaizarh thawk in inn hmai zong khin lawmbawm kan chiah lai i mah le siantawk in mino caah thazaang chuah khawh si timi kha kan vun sawm kan duh hna. Cun atu cu mino report peknak lei ah kan kal lai i kan caan a sau sual lai caah a tawi khawh chung tein pek khawh kaa zuam lai. Zaangfahnak tein PowerPoint vun ka piak piak ta u law. Mino report sale. Mino report kha a tlamtling deuh rua lo kan PowerPoint cucaah tawifian khawhnak in ka vun chim lai i atu 2020 chungah kan theih bantukin COVID-19 ruangah tampi kan cawlcang kho hlo sihmanhsehlaw mino zong kanmah le ti khawh tawk tein Zoom in pakhat le pakhat i ruahnak discussion hei ti bantuk cun Bible study hna zong kan ngei kho. Cun mino cawlcanghnak in a biapi taktakmi CDM ca zong ah khan he tiah thazaang kan chuah i Khrihfabu pastor he bawmhchan in phaisa thong 30 leng kan chuahpi kho. Cun nithum ni papoh ah hin mino cawlcanghnak in mino thlacamnak kan ngei. Ningani papoh ah mino Bible study zong kan ngei kho. Cun 2021 thawk in a si kho tawk in zarhpini papoh ah choir sak khawh le zarhpini zan ah choir cawnnak kan ngei kho timi kha vun chim ka duh. Cun a donghnak bik kan cawlcanghnak ah CCI nih tournament a tuahmi sport kip zong ah kan i tel kho i nizan tiang kha kan mino zong bawlung kan chui kan sung kem cu kan sung natein kan mino sinah ka chimmi cu a kem lawng kan sung ka te teinak kan hmuh ka ti hna zei ruangah cun a kem kan sunghmi nak khan onnak kan hmuhmi cu mino kan lung an rua an rual i nan fale kan naule nih Khrihfabu aiawh in caan an pekmi kha teinak ngan bik kan hmu lai. Zangfahnak tein pumpak nan rat khawh lo sual si ahcun nu le pa chungkhar nih certificate kha rak kan lakpiak te u law timi kha vun nawl kan duh hna. A pakhatnak ah Abigail Zingthapar ani hi Bachelor in Business Administration a kan dih piak. Amah a rat khawh lo si ahcun chungkhar a lak kho piak kho tu ding um le ma? Okay. Um rua lo si zangfahnak tin next ah vun kan kal piak law. Bawi Tha Lian Ceu. Ani hi Bachelor in Human Resource Management a kan dih piakmi si. Cun Bawi Sung Tluang Nei, ani hi Bachelor in Biology ah inn ah kan dih piak, Indiana University ah kan dih piak. Cun John Thawngṭhabawi nih hi bachelor in mechanical engineering a kan dih piak. Cun kan mino hruaitu Lydia Suremoi Khenglawt ani hi Master in Clinical Mental Health Counseling a kan dih piak. Cun Maria ni pangpar an hi Sunday School siama CBA in Social Studies a kan dih piak e zangfahnak tein na nu le pa nih rak kan hlam piak te u. Cun Ngun Dawn Sung hi Bachelor in Social Work a kan dih piakmi si. Ruti Hlon Cer Ching nih BA in Biology a kan dih piakmi si. Donghnak ah Sani Cung Chin Thang ni zong he BA in Biology a kan dih piak. A donghnak si rih lo minung pahnih an tang rih sorry. Cun Van Hnem, Van Hnem hi hi BA in management a kan dih piakmi si. Cun kan mino Van Tha Thang anih hi BA in psychology a kan dih piakmi a si. Tampi kan i lawm. Kan mino chungin tu bantuk tein fimthiamnak sangsang a kan dih piakmi mino nan cungah mino ai nawn seh nulepa Khrihfabu nih kan in lawmhpi hna. I mino graduation nai zongah kan chimh cang hna bantuk khan vawlei ah kan nunchang he vawlei hi zeitindah benefit kan pek khawh ve lai ti hi pakhat se atu cu nan na ready cang fimthiamnak nan cawnmi kha atu cu benefit nan pek ṭhan cang cang. Mah caah cun Khrihfabu ca seh kan miphun caah nan fimthiamnak a lak si loin hman khawh i zuam ve u timi kha ka in thazaang peknak kan vun pek hna. Nu le pa u le nau hna i mino cawlcanghnak ah thazaang na kan pek kan i lawm. Kan pastor te nan cungah kan i lawm. Mino hi kan chambaunak zong tampi um i thil kan ti khawhmi zong um ve. Sihmanhsehlaw nan thlacamnak kan herh peng. Nu le pa kan u le kan nau nih na kan bawmh zungzal a hau, na kan dirkamh a hau timi kha ka hin vun chim ka duh. Cun mino upa zong kan tlamtling lo buin Pathian nih rian a kan fial i kan si khawh tawk chungin kan i zuam. Nan lungdong hlah seh timi kha ka hin vun chim ka duh. Cun kan mino pawl zong mino hruaitu kan tlamtling lo tampi sihmanhsehlaw na kan theihthiam i tuni tiang mino hruaitu aiawh ah na kan chiah ca kan i lawm i a tangmi kan caan zong ah hin nan thlacamnak kan herh, na kan bawmh herh, kan zapi te kan ṭuanṭi a herh timi kha donghnak ah vun chim ka duh. Cun tuni mino caan hman ah kan tlamtlin lonak tampi um lai, sihmanhsehlaw rak kan theithiam u timi kha vun nawl kan duh hna. Mah balte cu kan choir le kan group sawm tu cu a ṭha bak, kan group song a ṭhat ning i ṭhutnak rai tlei ceu an choih dih sual hna lai timi kha donghnak ah vun chim ka duh. Ka lawm. Tuni cu kan caan sau pah cah khan hlasak lo hi hna ka van cancel hnga maw ka ti nain keimah nawl ko ko cancel kho cu ṭhat lo caah kan sak belte khan rang nawn tein kan sa hna lai ti kha van in sawm kan duh hna. Kan zapi te kan diam hna lai. Thlacam hlan ah Baibal ka rel ta lai. Matthai a ngan paruk a hme 19 in 21 tiang. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an boh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chawva khong nan chawva khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an boh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u, zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Thla kan cam hna lai. Kan Pa Pathian, na rian i kan nunnak kan pekchanhmi hmelchunhnak a simi kan laksawng Khrihfabu chungin na sinah kan in pek. Vawlei chung le Khrihfa chung rianṭuan rianṭuannak i a hmang khotu kan si khawh nakhnga thluachuah run pe tiah khamtu na min thiang thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. chung ka tlau caan a sau tuk cang re a thei taksa thinlung thlarau a zaw damnak ka herh. Khoi in hin daihnak ka hmu lai leicung ah hmu kho a si lo lei harnak tei kho tu cu Van siangpahrang Emmanuel Bawipa sin lawng hmu khomi kan nun sual ngaihthiamnak ka thangṭhat nun thar hmuhsaktu Hawi dawtnak thilri Khrih sin chan cang law Amah sin lawng dinnak na hmu lai Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw Atu ah hin Khrih cu panh cang law Porhlawtpi ding zeihmanh ka ngei lo e hi lei ah tlamtling lo lei ah Bawipa thawng lawng in a si ko kan nun ngeitu Thlichia nih ka nun kul hmanhseh ka nunnak kul hmanhseh Bawipa ka sinah um ka a um ka hngal a ka kaltak bal lai lo Van siangpahrang Emmanuel Bawipa sin lawng hmu khomi nunlun ka sual ngaihthiamnak kei ka mu cang caah ka thangṭhat nun thar hmuhsaktu Hawi dawtna thilrit Khrih sin chan cang law Amah sin lawng dinnak na hmu lai Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw Atu ah hin Khrih cu panh cang law Sunparnak in a khatmi a nung Pathian ka ṭhawnnak ka zeizong na si Ka ṭhawnnak ka zeizong na si Na ngam lungdaihnak cu na sinah um na sinah um Nang kan ngei hnu cun tlam a tling Hermi le duhmi dang um lo Bawipa sin lawng hmu khomi nunhlun ka sual ngaihthiamnak kei ka mu cang caah ka thangṭhat nun thar hmuhsaktu Hawi dawt na thilrit Khrih sin chan cang law Amah sin lawng dinnak na hmu lai Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw Atu ah hin Khrih cu panh cang law Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chungtel thar caah thlacamnak caan si lai i nan min kan vun au tikah nan i pum khawh ahcun zaangfahnak tein a hmai ah chiah dingin ka vun in sawm hna. A pakhatnak ah Pu Biak Len Thang le Pi Bawi Cin Par nan i pum khawh ahcun a hmai te hin chuah dingah ka vun in sawm hna. Pu Biak Len Thang le Pi Bawi Cin Par. Pastor Lal Cung Awi kha zaangfahnak ten. A pahnihnak ah Pi Bawi Par, Pi Bawi Par khual an tlawng rua. A pathumnak ah Pu Mang Bawi Thong le Pi Biak Hlawn Ṭial. Pu Mang Bawi Thong le Pi Biak Hlawn Ṭial. Zaangfahnak tein a hnulei te kha vun hoi ta u law Khrihfabu nih lunglawmhnak he kutbengnak ka vun conglawmh ta hna usih. Hi bantuk chungtel thar kan ngei tikah Khrihfabu nih kutthlirnak hin lungtlinpinak kan ngei tawn i nihin kan hmaika le Pathian hmaika thla kan cam dingmi hna hi Khrihfabu nih kan cohlan hna, kan lungtling tinak ah kan orhlei kut vun thlir ta hna usih. Kan i lawm tuk. A hmailei vun hoih cang ko, thla kan cam hna lai. Kan dihlak Pathian hmai ah kun i thla cam hna usih. Kan Pathian, na dawtnak, na vel, na ṭhatnak nifa tein na kan relter i Cu chungah atu caan zongah hin nangmah na Khrihfabu chungtel thar nangmah nih hika chungkhar khat si dingin na rak hruai khawm hna i hi nangmah hmaika le mipi hmaika a dirmi hna chungkhar an dihlak cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Hi bantukin chungkhar khat ah a kan sertu ICBC chungtel si dih dingin lam a kan hruaitu kan Pathian na sinah kan i lawm, na min thiang kan in thangṭhat ko. Nihin na hmaika le mipi hmaika ah a dirmi hna kan hawile hi nangmah nih na hngalhmi hna an si. A luancia an nunnak, an caan, an sining vialte na hngalh dih. Nangmah nih ni chun tiang thlua na chuah hna i lam na hruai hna. Nunnak damnak na pekmi hna an si. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantukin hika na Khrihfabu hna he chungkhar khat kan si khawh zong hi nangmah thluachuah a si caah kan i lawm tuk. Kan Pathian hika chungtel thar chungkhat khat an si tikah hin hi Khrihfabu caah hin lu le ban ah nangmah nih hmang hna law kan Pathian ngei le chia le chaw le va zong seh thinlung ruahnak zong siseh nangmah zumnak leikap zong siseh Khrihfabu nih zohchun awk tlakmi le bochan awk tlakmi pumpak chungkhar an si khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiah an caah thla kan cam. Hi Khrihfabu chung chungtel an si tikah hin kan Pathian thinlung taksa thlarau ah a dammi le a ṭhawngmi na fale an si zungzal khawh nakhnga nitin an nunnak an lamthluan an kehlamnak ah na thiang thlarau na umpi in lam hruai zungzal sawn hna tiah an ca zongah thla kan cam. Kan Pathian vawlei a si caah nitin an nunnak ah an kawl an hawlnak an tuak an tannak vialte chung zongah nangmah lamhruainak a dong a cat lo na thluachuahnak he dirkam zungzal saw hna ti zong an caah thla kan campiak hna. Kan thlacamnak kan thei ngei piak hram na fale chungkhar an caah thluachuahnak kan pek piak hram ko sawh tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. E kan lawm tuk nan ṭhutnak kha vun ṭhu ṭhan ko. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni ka rak sak ding cu van van sang kan um bal lo ti sa. tampi caah chambau in an um. Bawi Jesuh umnak hmun ah tlam a tling. Monu puai ngeitu cu an hmual pho lo. Tlangcung cawnpiaknak ah eidin rawl mi bupi caah chimphang in an um. Bawi Jesuh umnak hmun ah dam hal in an um bal lo. Tuahnak sungin zohkhenhtu kan thangṭhat lai. Kan herhmi zeizong vialte a kan pek ko. Velngeihnak in lamhruaitu kan thangṭhat lai. Cungnung Bawipa a chambau bal lo. Leicung kan nunnak ah thluachuah za zumhngamnak ruangah lunglawm in kan um. Bawi Jesuh kan fuh tikah vansang in kan um bal lo. Harnak kan ton caan ah mitthli he mi zapi lakah zangder in kan um. Bawi Jesuh umnak hmun ah lung aa nuam. Kan tonmi thil vialte kan ningzak lo. Leicung khuasaknak ah herh le bau zing le zan caah champhang in kan um. Bawi Jesuh kan hal tikah vansang in kan um bal lo. Dawtnak sungin zohkhenhtu kan thangṭhat lai. Kan herhmi zeizong vialte a kan pek ko. Velngeihnak in lamhruaitu kan thangṭhat lai. Cungnung Bawipa a chambau bal lo. Leicung kan nunnak ah thluachuah za zumhngamnak ruangah lunglawm in kan um. Bawi Jesuh kan fuh tikah vansang in kan um bal lo. Bawi Jesuh kan fuh tikah ngaihchia in kan um bal lo. Hallelujah. Ngaihchia in kan um bal lo. Bawipa sunparnak co ko seh. Tuzing chun i kan rel dingmi Bible cacang cu Hebrew a ngan panga a hme pasarih in 14 tiang si le kan zapi in kan hmuh si ahcun Bawipa ṭihzahnak in kan dir lai. Kan rel hna le Vawlei cung a um lio ah Jesuh nih thihnak in a khamh khotu Pathian sinah aihramnak le mitthli he thlacamnak le nawlnak kha a tuah. Amah cu a lung a nemmi le Pathian sinah aa pemi a si caah Pathian nih a theih. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa a si ko nain Pathian nawlngeih kha harnak innak chungin a thim. A tlingmi ah ser a si tikah amah nawl a ngaimi vialte hna caah zungzal khamhnak hram ah a cang i Pathian nih Melkhizedek tlangbawi sining in tlangbawi ngan na si tiah a ti. Melkhizedek kong ah hin chim awk tampi kan ngei ko, sihmanhsehlaw a hngalh nan i harh tuk caah nan sin i fianter cu a har ko. Nannih cu saya hmanh si awk nan si cang nain Pathian. chimtu saya kha nan herh rih. Rawl taktak ei kha nan cu cang, sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheo nan ding ko rih. Cawhnuk ṭheo aa rinh ko rihmi cu ngakchia an si ko rih i a hmaan le a hmaan lo kong ah hngalhnak a ngei rih lomi an si. Sihmanhsehlaw rawl taktak cu upa nih khan an ei khawh. Annih cu chia le ṭha thleidan khawhnak a ngei cangmi an si. Kan relmi cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Zaangfahnak tein PowerPoint kha rak start piak u law. Hmasabik ah hi bantuk caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Mino Sunday ni ah recycling kong chimnak caan ṭha a ka petu mino upa cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Recycling konglam ka vun chim hlan ah mehsetnak vun i tuah ta ka duh. Ka min cu Zingthluai Meng a si i EC mino chungtel ka si ve. Mino EC chungtel ka si ve. Indiana University Bloomington ah siang a kai liomi ka si. Mah recycling kong hi keimah pumpak nih hlathlainak ka rak tuah i ka theih khawhmi zat cu mino EC sinah ka rak chuahpi siaherhnak he i mah ruangah tuchun keimah ka rak dirnak hi a si. Kan biakinn ah hin recycling process kan ngei ve cang lai kan ti i recycling cu zeidah a si timi ka rak chim lai. Recycling kong hi Laiholh in chim a har ngai caah ka chim khawh tawk tein ka rak chim lai i a ngaihzia tu nan rak ka thiampiaknak lai kan nawl hna. Tuchun ah biaruahṭi ka duhmi thil pali a um. Hmasabik ah recycling cu zeidah a si? Zei ruang ah dah recycling hi a ṭhat? Zei bantuk thil dah kan recycle khawh lai? Cun zeitindah kan recycle lai ti kha an si. Hmasabik ah recycling cu zeidah a si ti a si. Recycling cu kan hman ti lo dingmi thil pawl kha hmunthur sawsawh ah hlonh loin recycle tuah kha a si i a khawmtu pawl nih khan thil thar ah an ser ṭhanmi hna a si. Mirang holh in a fian deuh sual ah slideshow zong ah Mirang holh ca in ka rak telh chih. Kan recycle mi thil pawl cu ṭhutnak park benches, motor thilri, catlap thar, ngakchia lentecelhnak playground thilri ti bantuk pawl ah ser ṭhan khawh an si. Zei ruangah dah recycling hi a ṭhat timi kan vun kal lai. A ṭhatnak a tampi lakah pathum ka rak langhter lai. Pakhatnak ah natural resources, water, timber, minerals pawl thil sernak ah kan hman a haumi pawl kan i ret. Mah kan recycle mi thilri pawl cu a thar ah hman ṭhan khawh an si caah natural resources pawl cu a thar ah hman hau ti lo ding in tuah ṭhan khawh a si. Energy zong kan, kan khon khawh deuh fawn. Pahnihnak ah kan recycle mi thilri cu hmunthur hlonhnak hmunhma landfill ah a kal ti lai lo caah hmunhma a lawnter deuh. Landfill pawl i hmunthur an tam tuk a si ahcun methane timi gas a ser. Mah methane gas hi greenhouse gas pakhat a si ve i global warming, climate change a chuahpi khotu a si ve. Global warming cu weather temperature duhsah tein a kai lengmangmi khi a si. Khuasik ah kum, tukum cu khuasik voidang nakin a kik deuh kan timi khi global warming ruangah a si. Cun global warming nih hin kan future generation kanmah mino kan tefa tiang a ṭhih khawh hna. Ti a thiangmi a tlawm deuh kho, cun kan immune system zong a derthawi deuh kho, cun flood le drought tireu te bantuk zong a tam deuh kho. Pathumnak ah kan pawngkam a huhphen khawh mah recycling kan tuahmi nih hin. Tunai ka chim bang khan greenhouse gas hi tlawm deuh kan hman khawh ahcun climate change le global warming hi aa rel deuh kho. Hlathlainak ka tuah lio ah hin theihtlei pakhat ka hmuhmi a interesting ngaimi tiah ka ruahmi share kan duh ve hna. Kum khat ah thingkung pakhat nih oxygen hi pawng 260 a chuah. Thingkung a cang cangmi pahnih nih minung pali oxygen a pek khawh hna tiah an ti. Cun zei bantuk thilri dah kan recycle khawh lai, zei bantuk dah kan recycle khawh an si timi ka vun kal lai. Biakinn ah kan hman bikmi thilri pawl cu tibu hei ti catlap cun aluminum tray le foil le cardboard box pawl hi an si. Hlathlainak ka tuah lio ah khan zeitluk in dah catlap hi kan hman ti theih ka duh i kan office manager ka pu Thawng Ling le kan CE director ka pa Jessica pa ka hal hna. Covid hlan ah khan cun bulletin hi zarh fatin te 850 hrawng kan rak print i Christmas ah hin 1200 cun funeral service a um ah catlap zanga kan print i zarh fatin mino choir kan cawlcanghnak ah hin 80 hrawng kan rak print i Sunday school hi 600 hrawng an rak print Covid hlan ah. Mah leng ah tibu hei ti. soda can cun rawl kan i dum ṭi tikah aluminum tray pawl le cardboard box pawl zong hi recycle khawh chih an si. Cun a donghnak ah zeitindah kan recycle khawh lai, kan recycle lai ti kha a si. Biakinn chungah hin recycle bing hmunthur tawng bantuk khi pathum pali panga kan rak chiah lai. A hmanthlak a cuangmi arrow pathum te khi an i benh lai i hmunthur tawng sawsawh he thleidannak ah pumdi in kan bulletin te bantuk cun tibu te bantuk kan herh ti lomi hlonh kan duh ahcun mah hmunthur tawng sawsawh ah khan hlonh loin recycling sanhnak bawmtu ah khan sanh ding a si te lai. Cun department kip cio cawlcanghnak zarh fatin te a um tikah tuan deuh i recycle khawhmi thilri pawl kan hman ahcun philh lo tein zaangfahnak tein recycle bin ah khan chia i recycling zong kha hman dingin forhfial zong kan duh fawn hna. Biakinn chungah kan recycle khawhmi thil pawl cu public services nih recycling container ah kan send lai ma a pia yong ah khin zarh fatin te an rak char lai. Cun a donghnak bik ah chim ka duhmi cu mah thilri kan tuahmi hi thil fate si ko hmanh sehlaw kan environment caah thil nganpi a chuah khotu a si. Ka palh lo ahcun kanmah Laimi chungah hin biakinn chungah recycling process a ngeimi kan tlawmte kan um kan um lo hmanh ah mah recycling process kan ngeihmi nih hin bu dang zong influence a tuah khawh hna i kan community chung zongah recycling tuahnak lungthin zong a pek khawh hna timi zong kha vun fianter chih ka duh. Mah bu cun ka bia ka donghter lai ka lawm. Thla ka cam hlan ah Bible cang khat te ka rel ta lai. Bible cang hi Pi Iang Iang timi nih khan zarhfate Bible cang hi Khrihfabu a rak kan thlah piak lengmang i a rel zong kan um lai, rel lo zong kan um lai nain kei cu thazaang ka rak i lak ngai temi pakhat te rak um i Salm 27 relnak pali in Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi thil cu pakhat lawnglawng a si ko. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah tiin hal cu a si. Thla kan cam lai. Cungnung bik a lianngan bik kan biakmi Pathian Bawipa nih hin bantuk aa daw tukmi na ceu dawh na kan serpiak. Cu chungah Bawipa a tlongleng kho ding in na fale hi damnak na kan pek, ṭhawnnak na kan hruai i Bawipa cu lawng si loin lawmhnak he biakinn a ra kho ding in thluachuah na kan pek caah Pathian kan i lawi na min kan in thangṭhat. Pathian Bawipa nihin ah na biakinn thiang rak phan khomi hi miding fel hlei kan si lo, miṭha hlei kan si lo. Asinain Bawipa nangmah na kawhmi le na thim vemi kan si caah mi vanṭha kan si. Bawipa Pathian nangmah thimmi kan si caah kan i lawm khun. Pathian kan Khrihfabu hi Bawipa minung ruahnak in thluak in kan derh, kan ser, kan hruai te kan rawh tawn. Asilo Bawipa mit hmuh loin khua a rak khang ciami Bawipa nangmah na rak um i nangmah khuakhan cia tu ah tluang te na kan kalter caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Pathian nihin ni tiang a Bawipa kan Khrihfabu ah kan fale Sunday school zong Bawipa aa pum khomi 700 leng an si. Aa pum kho lomi hi 300 leng an si. Hi tluk a tammi ngakchia a kan petu Bawipa na min kan in thangṭhat. Hi na kan pekmi hna na fale hi Bawipa nangmah sinah Pathian ratpi khawhnak dingah fimnak kan ngei lo, thiamnak kan ngei lo, thil ti khawhnak kan ngei lo. Pathian na dawt tukmi hna na fale an si ṭung zeitindah an um lai Bawipa an vaivuan sual lai ti kan ruah ah kan ngaih a chia. Pathian na kut ah kan in ap hna. Nihin ni ah kan fale vialte Bawipa nangmah nih na sermi nak hna an theih i nangmah sinah Bawipa zungzal a rak panh min si khawhnak lai kan til ti khawhnak kan thil ti khawh lonak kan hngalh caah na sinah kan ap i a thiangmi thlarau in Bawipa nang nih lam rak hruai hram hna rak umpi hram hna. Satan vawlei ah a tlongmi kan si. Satan lam in lam chungah an kalnak hnga lo dingah kan zaangfah. Pathian na kut ah kan in ap. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa a ra laimi caan ah Bawipa nang nih ṭhihruai ko hna. Bawipa cu lawng si loin fimnak thiamnak tampi a ngeimi le ṭhawnnak dawhnak tampi a ngeimi mino ṭhaṭha na kan pek hna. Ka Bawipa nihin ni zah mino hna nih caan an hmannak zong ah Bawipa an fimthiamnak um lo, an santlaih lo buin Bawipa nang nih na hruai hna caah kan hna a ngam. Hmailei kongkau kan thin a phang lo. Pathian nang nih philh in sawh hna hlah. Mino hna hi kan Khrihfabu caah nang nih fimnak rak chap chinchin hna, ruahnak kau rak pe chinchin hna law Pathian. Cuticun Bawipa an hmet lio in, Bawipa an ngakchiat lio in, nangmah mithmai a zoh thiammi le a kawl thiammi Khrihfabu caah lam a hruai khomi in si khawhnak lai kan zaangfah rih. Pathian cu lawng si loin ngakchia hna cu Bawipa nangmah nih thluachuah na kan pekmi hna a si. A zohkhenhtu dingah nu le pa na kan ser. Nu le pa tampi hna nih kan fale hi nangmah thluachuah an si ti hi kan philh tawn i Bawipa thil ṭha cawnpiak hmanh kan i tim kho lo i kan hngal kho lo. A ṭhami an tuah le a chiami an tuah zong kan zuldawi kho hna lo. Pathian kan ngaithiam. Nu le pa hi Bawipa cawnpiak kan thiam lo. Bawipa thlarau in lamhruai kan hmuh Bawipa kan hngal lo. Bawipa nangmah tu nih kan zaangfah. Kan fale cawnpiak kho ding in na dawtmi hna fale lamhruai kho ding in Bawipa van in fimnak rak kan pe hram law thlarau in Bawipa nang nih lam kan hmuhsak. Bawipa nu le pa vialte hna nih Bawipa Pathian fale caah thla a cam khomi lam a hruai khomi kan si khawhnak lei kan hruai ko fim kan chim rih a hlei in Bawipa nangmah thlarau le biatak ah lamhruainak a kawl khomi le cucu chungah aa lawm khomi kan si khawhnak lei kan zaangfah rih. Pathian kan i lawm tuk. Culawng culawng Bawipa nangmah nih na derhmi Khrihfabu pi chungah a kan ṭhihruaitu lam a kan hmuhsaktu thlarau in lam Bawipa kal ding a kan cawnpiaktu Bawipa kan sia te kan pastor te ca thla kan cam. Bawipa Pathian an fimthiamnak an i bochan sual lai. Bawipa kan thin a phang. Fimthiamnak in Bawipa na thlarau hi hruai khawh a si lo i bupi hi hruai khawh a si bel lo. Bawipa nang nih rak umpi hram hna. An hngalh lo karah Bawipa nang nih hngalhnak rak pe hram hna law an thiam lomi an hngalh lomi an hngalh i cucu vialte an thiam lomi a thiamtu an hngalh lonak a hngal a hngaltu Bawipa Pathian Thiang Thlarau tu nang nih rak bawm hna law nangmah sinah zungzal aa lawm i Bawipa Khrihfabu vialte hi Bawipa nangmah van in lawmhnak hnangamnak khamhnak biatak chungah a kan ṭhithruai khawhnak ding caah Bawipa nang nih thluachuah rak pe hram hna. Kan i lawm tuk Bawipa. Nihin kan caan hmannak vialte nangmah nih rak kan hruai rih hram law pumpak cio kan nunnak ah Bawipa van in Thlarau Thiang in thluachuah rak kan pek piak ko. Bawipa Jesuh na min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Thlarau Thiang. Kan mino hna hmunhma an lak karah vun thok ko le. Tu bantukin Pathian an i thiang ni ah amah a bia phuang kho dingin le zapi nan hmai ah dir kho dingin damnak a ka petu le caan a ka petu kan Pathian le a hlei in tutan kan caan hman hi cu mino caan thiahmi si i caan a ka petu mino cungah kaa lawm ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Atu bantukin Pathian bia chim dingin an ka thiah tikah hin khatlei in ka ngamh bak lo, ka cawnmi ah a tel lo e. Ka cawnmi ah a tel lo lengah hin ka minung sinak in ka zoh tikah khin ka tlamtling lo ti khi kaa theih tikah hin ka ṭih ngaingai. Khatlei cun sanan tein mei cio ngai, sorry. Zaangfahnak tein mei nan a ka ceuh ngai. Okay. Sinan tein al zong ka ngamh lo. A ruang cu Pathian nih Pathian rian timi ṭuanvo vun khinh hnu ah khan cun al ngam a si lo. Jonah bantuk cun Bible chung zongah mi tampi hna ka theih lomi mu ka cawnmi a tel lo ka ti cang kha mu. Pathian bia al timi kha ka ṭih ca khan tu bantukin khan ka timhnak se nihin ka chim dingmi zongah hin Bible chung ngaingai khi cu a thuk le kau le ma cun tuanbia ti bantuk cherhchan lak khi cu a um tuk lai lo. Keimah hmuh ningin zeidah tu lio kan dirhmun ah kan pawngkam ah kan chungkhar ah zeidah kan herh timi lei kap hoih in khan mah tu cu ka rak i tim i thawngṭha kan vun luh hlan te ah tlawmpal te lunglawmhnak na chim ka duhmi cu nihin i caan a hmangtu hna mino nan zapi te cungah kan i lawm. Nan caan hmannak a ṭha, tlamtling tein hman caah kan i lawm i a hlei in mino upa nan cung zong lunglawmhnak tampi ngei. Keimah hi ka service in cun keimah le ucham te hi kan service cu aa tluk nan kan kum cu aa tluk lo mu. Kanmah nak tangin kan nau le zong tampi mino Pathian rian ṭuannak ah mino upa ṭuannak hin aho paoh hi volunteer cio si tikah hin a fawimi a si lo. Pathian rian cu a rit tuk, khing a rit tukmi khi si. Pathian ṭihzahnak he nan ṭuannak ah lungdong lo tein nan ṭuannak cungah lunglawmhnak tampi ngei timi kha keimah pumpak in chim ka duh. Nihin thawngṭha ka chim ding ah hin ka hawile zong ma cun mino chung zong in cun kan pa le ka pa peng pa cun ka pahlun tiang in khin khi an rak zeitin ka a kan thinphan piak cio ka ti lai cu thla kan in cam piak lai, thinphang hlah ti khin namnak le thazaang peknak hin ka pek i ka lawm tuk i caan sau lak kan hman cang ca thawngthanhnak ni caan a lak dih ca khan sau cu ka chim ti lai lo. Ka chim khawhmi chung tu ah khan pakhat nih Pathian nih a ṭha mi a um a ti sila thluachuahnak kan pek piak te seh law ka chim dingmi cu tlang cu ka hei tar phat ve ko i ava a phi ka chuak te lama ka thei ve lo. Generation gap timi kong hi khatlei in vun chim ahcun culture gap te zong in ti khawh si. Chan pakhat le pakhat a karlak kan i dannak, kai kan i hlatnak kan ti lai ma, mah hoih lei mah lei hoih in khan ka chim lai. Zei ruang ah dah mah pawl hi a chuah i zei khi dah hmailei ah me hihi kan zeidah kan tuah khawh, kan prevent khawh, kan solution zeidah si timi le mah dih cun Bible chung zongah Pathian nih zeitindah a kan cawnpiak, Pathian nih zeidah lam a kan hmuhsak ning si timi pawl kha ka vun chim lai. E, zei ruang dah mahi chan pakhat le pakhat karlak ah hin zei ruang ah dah mah tluk in ruahnak hi aa dan tawn i hmuh ning le cun a biapi kan chiahmi te hna hi zei ruang ah dah aa dan ti tikah hin aho palh dah si, aho ruang ah dah si mi hi a chuahnak kan piat tana hi zei ruang dah si timi i hal cio hmanh law aho hmanh khi puh awk kan um lo. Nu le pa ruang zong ah si lo, fa le ruang theng zong ah si lo. Culture gap, I mean generation gap timi cu social change sin te pawngkam thil aa thlengmi ruangah a si. I cu thil aa thlengmi cu kanmah nih a pom zia kan thiam lo le kan cohlan lo a si si ahcun mah kha kan caah harnak tam tuk a chuak. nu le va kar lak zong ah si kho, nu le fa le pa le fa kar zong ah si kho i a hlei in kan community upa deuh hruaitu upa deuh le mino deuh hruaitu hei ti bantuk le mino hna karlak zong ah khan ruahnak hmuh ning aa dan tikah cun mah vialte kha a karlak ah piatana tampi kha a um kho timi kha bialaknak ah vun chim ka duh. E zei pawl dah mah pawl hi a chuahtertu zeidah an si ti cun phunli in ka chim lai the causes kan ti lai cu te a chuahtertu a pakhatnak bik ahcun pehtlaihnak kan karlak ah pehtlaihnak a bau lack of communication bia kan i ruah kan i bia ruahnak a karlak he a cat a cat dih ngaingai cu silo nain a chambau kan ti lai e ma cun a pahnihnak ah innchungkhar lei hoi in chim ka duh innchungkhar ah hin i hmuh ton le hmun khat i ṭhut ṭi caan hman ṭi timi hi bia kan vai ruah lo hmanh ah thil pakhat khat tuah ṭi timi hi ka hi manh lonak ram a si tikah caan kan pe kho lo mah ruangah hin a chuak kho a pathumnak ah zeidah si ti ahcun nu le pa kan mawhchiat ti zong ruat hlah u law nu le pa nih hin kan nan fale nan fale hi midang he tahchunh nan hmang ngai nan i theih lo kar zong khin nan tuah ko lai nan chim tawn theo ko lai i ma cu ho palh khi si lem lo nan nanmah chan lio nan rak ṭhan ning nan nu le nan pa chan nih an rak an chimh ning hna cu an in cawnpiak ning hna zong a si ve kho men e kei ka fa cu matun si i maticun timi khatlei in fa le hlorhnak in a chimmi zong khatlei ahcun nu le pa kan um maticun khatlei ahcun nu le pa lila nih fa le kha na hawi khi na tluk lo ani an matin um ṭung nang ya mati hin na um ya nang na um khawh lo ya na si khawh lo na ti khawh lo timi pressure kan fale kha kan pek hna e maka khan mi he tahchunh timi ruang zong ah khan nu le pa karlak ah hlatnak kha a um kho e a palinak ah point ka van chim duhmi cu palhnak kan tuah tikah aho minung kan si tikah aho hmanh tlamtlingmi kan um lo i kan palh sual tikah hin ah ka ka fa na palh sual minung cu palh phung si zeitindah kan remh khawh lai hmailei ah hi na palhmi hi zeitindah na palh ṭhan lo nak dingah zeidah kan tuah khawh lai timi chim loin khan nu le pa nih cel na palh zei ruang dah na sual ma cu na tuah ti mawhchiatnak lawnglawng kha kan chim khat lei ka pin lei kha kan pe ti lo mah tikah nu le pa karlak ah khan fale nih khan kan lung a fak kan ti lai cu ti ke ka ṭhatnak vial a dang a um ko ṭung zei ruang dah mah pakhat hnih ka palh sualmi ruang ah mah tluk fak in a ka ti ti min tukin fale nih lungfahnak ah i lak sual kha fawi te mah mah pali kha a tampi a um rih keimah ka chim lo namah cio zong nih chim ve cio te hna sual pahra pakul zong nan chuahpi khawh cio le nan caan a um tuk lo ca khan pali lawng ka focus le ma cucu hmailei ah zeitindah kan gap hi kan i chankhat le chankhat kan i pehtlaihnak hi a ngan chin lonak dingah khi kan i hlat chin lonak dingah hin zeidah atu in hin kan tuah khawh timi kha ka vun chim lei pakhatnak kha cun caan pek deuh kan hau bia i ruah deuh kan hau innchungkhar khar ah e kan Bible cathiang ah phungthluk bia a ngan 22 a hme paruk ka ka tarmi khi a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pial tak ti lai lo ti si. E nu le pa nih cawnpiaknak hi zeitluk in dah ngakchia tein a rak biapit timi hi keimah pumpak zong nih tampi ka theih i ka nu nih tutiang ka ngakchit lio i a ka chimhmi bia ka khan ka nu cu Bible lei zong kaimi zong salo catang zong in a sangmi salo a fimmi zong salo nain a ka cawnpiakmi hnih khat tete khi ka thinlung ah a tangmi tete nih khin nihin ka nun tiang khi lam a ka hruai. Nihin a ṭah lo nak hnga ti thla kan campiak mi si zahan ka ṭah lo ha. Ngakchia nan chimhmi hna Pathian bia zong si ko lai ma cun nanmah nan tonmi chung nan chimhmi hna zong si ko lai thil sawsawh a si lo timi kha nu le pa nih i fiang u law hi ka bia ka chimmi hi ka fa hmailei a nun lam hruaitu ding a si timi kha mah kha zeitik hmanh ah philh hlah u. Nan fale cio hi atu ah hin bia nan ruah hna khan an zoh theng lomi hna an lo tawn ko lai i khi an ngaih lo salo an rak ngaih ziziar ko ma khi an lungte a cam ziziar ko biaṭha nan chimhmi hna nun nan chimhmi hna khi an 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 philh lo an kaltak lo timi kha chim ka duh i kan Bible zong nih ngakchia an ngakchit lio tein khan Pathian bia cawnpiak a zulhnak a zulh ding a simi lam kha cawnpiak ning in khan Pathian nih a kan duhpiak ve mi a si. I zeidah tahchunh ka duh ti si cun he beach ball khin an theih ko lai kan che kam i tiva rili kam i bawlung an i celh tawnmi khi a yawng tampi ummi khi me khi khi minung pahnih hi dir tiu selaw ka hin hmaiton in dir tiu selaw bawlung hi tlai u selaw lai ah chia u selaw keimah nih ka hmuhnak lei kha ka chim cun a yawng kha anak le arang le asan si tining law khat lei a rak dir tu caah anak le rang le san a hmu lo a yawng aa dang a hre a hring le a pia zong a hmuh khawh men e khatlei keimah nih ka tlaihnak ah mah bawlung cu a san le rang le anak a si ka ti sia cun ka hmaan ka palh bak lo ka hmuhmi si khatlei nih a hmuhmi a yawng rak chim ve cun a hmaan bak ve palh lo sinain ten keimah nih khan a salo cu mah bawlung cu mah yawng hi pe si ko cu tiah khatlei a ummi kha ka ti chih sia cun mah kha ka palh cang a hmuhmi pe dan cu Mah bantukin khan nu le pa karlak ti zong ah hin nu le hi nu le pa hi nan kanmah hlan in experience nei ciami chan saupi a rak nung ciami nan si tikah nan hmuh tonmi chungin kan nakin nan theih deuhmi zong a tampi ve lai. Asinain tein fale hmuhnak hmuhnak kha hngalhthiam le ruahthiam le biaruah kha a hau ve. Na fa nih thil pakhat khat a tuah tikah zei ruang ah dah a tuah timi kha a hnulei a ruang kha na hlat na hlat ve hau. Zei ruang dah a tuahmi hi a hmaan te a ruah ve timi kha na hal ve hau. Mah ca hin biaruahnak timi hi kan karlak ah cah lo hau. I pakhat thil sual a tuah sual ruangah na vun mawhchiat colh a tuahnak a ruang na hlat lo si ahcun mah kha a lungfak ziaziar lai. A rak hmaan tuk kho ve ko amah hmuh ah. I ka chim duhmi zei dah si ti si ahcun kanmah hmuhning lawnglawng kha a hmaan dih tiah i ruat hlah u selaw kan fale zong kha an hmaan kho ve nu le pa hi a tlamtlingmi hohmanh kan um lo timi kha kan lungte na chiah hna u sih fale cawnpiak tikah i a pahnihnak kan chim ka duhmi cu ka cawh pah lengmang ko le bia kan fale nih bia an kan ruah tikah hin judgment kan ti lama mawhphurh colh loin khan theihthiam i zuam hna usih ti tunai pakhatnak kha van pehtlai pah ko i Bible cacang ah kan hmuhmi cu Efesa ngan paruk a hme pali ah nu le pa hna nan fale kha an thin hung hna seh tiin te hna hlah u Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu in ṭhanter hna u ti kha si. Thil pakhat khat ka nu maticun maticun si maticun ka thin a hung i ka hawipa ka velh tiah na fa nih in ti selaw zeiruang cun na macun na velh tiin vun sik colh loin vun sik colh loin khan na fa kha zei na velhnak a ruang zeidah a si hnga timi kha hlat hmasa a hau. Mah a hawipa pakhat nih khan biafak tukin a nu a pa rak in sawh kho men nu le pa ṭhat lonak zong kha a rak chimh khawh men mah tikah a fa nih a tuar lo tikah cun mah a hawipa zong kha a velh khawhmi a si kho. Ka nu le ka pa ka protect hna hau ka ka humhim hna hau ti bantuk ruahnak lungput he a tuahmi zong si kho men makha khatlei in hmuh cun velh cu a ṭha lo sinan ten khatlei in ruah sia cun nu le pa a dawt caah a si ko. E mah mah tikah khan an thinhunnak ding i vun sik colh loin khan ngaihpiak hmasa hna usih timi kha vun nolh ṭhan ka duh. Mah cun a pathumnak ahcun compromise a hau. Laimi nih kan i harh bakmi a hlei Laimi lawng si lo Asian Asian mi nih kan i harh kan i harh tukmi cu nu le fa innchungkhar karlak ah hin compromise timi khi kawl hman zeidah sak van chil khi khatlei zong a lungtling pah khatlei zong a lungtling pah ding in khin a lai lak ah khin kan i ton a hau. E kap khatlei lungtlin dih lawng khan a za lo khatlei ca khan a har tuk ve a ca khan e compromise kan hau. E Bible cang cherchanak lak mi cu Kolos angan pathum a hme 21 ah nu le pa hna nan fale kha an in puan an in puanter hna hlah u an lung a dong sual lai ti kha si. Kan i harh tuk a hlei in Asian nu le pa nih an duhmi cun fale sianginn kainak ah ca thiam hna seh ti hin kan duh dih kan duh tuk ve ko. Ma cu si hna a hlei ka kan rat hnu hin cun ruahnak zong vun kau deuh i nu le pa cheukhat cu nan si ti lo kho men Laitlang tein a rak ṭhang cangmi caah cun a har ngaimi cu nu le pa nih kha tang hra na in college na kai le college na kai din sibawi na si lai engineer na si lai ma cu nurse na si lai ti bantuk khi plan na kan ngeih piak cia dih. Academically challenge mi like sianginn lei ah a har deuh mi ca cun a har ngai mah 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 ti vun si khawh ding ah khan minung hi Pathian nih a kan ser ning hi aa dang cio i kan thiam mi le kan theih le kan hngalh mi zong hi aa dang cio ve. A cheu cu thluak lei fimthiamnak he a pek hna, a cheu cu athletic sport lei zong in khin thiam theihnak le ṭhawnnak kha a pek hna i kan Pathian thluachuah kan don ning hi aa dang cio. Mah khakha nu le pa nih nan theihthiam ve hau. E ka fa hi zeidah a duhmi dah si? E mi hi ka fa ca mi hi ka duh piak si cun ani hi mah hi lei ah hin a thazaang a ṭhawnnak a si ma, a thiam lo tukmi, a ti khawh lo tukmi ka duh piakmi si sual ma timi kha nu le pa zong nih nan nan a cuai nan thlai chun ve hau. E bia nan i ruah ve hau. E ya ti cun nan fale hi chim chim kan ngaih lo ko bu zongah khin nu le pa ngaihchiatter lungfahter nu le pa thinhunter kan duh bak lo. Kan duh lo tikah cun ka nu chim ning ka pa chim ning ka tuah hau ma cu si ka zuam hau te kan chai na lo lo ne kan i zuam chih ko le nan tin kan thluak le kan sining na phak lo cun zeiti hmanh kan phan kho lai lo. E mah tikah hau mi zei da si cun na fa i a thiamnak a ta chet amah a ṭhawnnak a simi a talent a simi tu kha nu le pa nih thazaang pek thiam i zuam hau. E ka ram ah cun opportunity a tam tuk khi kan kan i zuam kan huam lo huam lo lawng khi si lam a lam khi a tam tuk in a um. E Steve Harvey timi khi nan thei bal ma thei lo the comedian a si. Amah cu amah TV show zong a rak tuah bal e a timi cu a hlan nih a sam amah hi minthangpi ta the a si hlan ah hin homeless a rak si, inn inn a rak ngei lo, inn a rak ngei lo i mah lio i a sam met pa he voikhat sam me hin fang khat te ma fang nga dik ka rak pek a ti mah lio chan ah. I cu pa cu atu a min than hnu tiang hin ma cu pa cu aa tlaih i a barber ah a sam met tu ah a hman. A hlan chan a sifah lio cun nai pakhat a fang khat a pek ko mi kha atu ah cun nazi a sam vui khat a me ah a thong in a pek. Ma zei da si ti cun cu pa cu sammet pa cu a min thang tuk ve cang i ya cun minthang nih a hman ve tikah sign zong tampi in a nei, millionaire ah a chuah ve ṭhiam. Zei da si ti sia ka chim duhnak cu na fa a thiamnak kha sammeh te zong si kho men. E cun sport sport soccer play pumpululh chuih zong a si kho men. Mah khakha nangmah nih na hmuh thiam thazaang pek zia na thiam si ahcun hmailei ah amah caah khua-awng tonnak a si ko lai. E mah khakha compromise a karlak hi kan dirṭi khawh ding. E kan nu le pa nih nan duhmi hna zong cu na fa zong cu sibawi siseh engineer siseh tiah na duhmi cu a nun ah hnangam tein um seh, phaisa chawva kong ah lungre thei hlah seh, e mi nih upat hna seh, mi mi nih bochan mi siseh ti nan kan duh piak, kan ca a ṭha bik nan kan duh piak mi khi si cu mu. E mah tikah mah kha nan duhnak kha nan langhter hnu ah na fa nih ka nu ka pa mi hi cu ka chei hrimhrim lo caah mi hi doh hi ka duh tiah na fa nih bia an ruah khawh ve. Nan karlak ah a lai ah nan i ton khawh si ahcun mah vialte mino he hmailei ah ram hruaitu bochan awk tlak tampi kan i chuah lai timi kha van chim ka duh. I a palinak le a donghnak ah phungchim tawn ngai te chim ka duhmi cu ri nei lomi dawtnak in daw hna u timi kha si ko. Nan fale kha provide unconditional love. Bible cacang Bible cacang ka thimmi cu Luka a ngan hlei nga a hme kul ah khan zeidah si ti si ahcun a hramthok cun ka rel lai lo i lamhlatpi a rat lio ah khan a pa nih cun rak rak hmuh, a zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a kuh i a hnamh. Kan theih cia dihmi fapa tlau tuanbia kha si. Fapa tlau pa cu a pa ngaihchiah a fiar i he tiah a va hman sualnak ah a va hman dih cikcek hnu ah umnak le eidin ti rawl hmanh a neih ti lo hnu ah ka pa sin ka kir a ṭha ko tikah a pa sin a kir tikah a pa nih cun mifir pa ra hlah tiin fung in a bawh lo. A pa nih a langhlat in a hmuh tikah a zaang a fak i a hei tlik hnawh i a kuh i a hnamh e ti kha si. Mah cucu ri nei lomi dawtnak an timi unconditional love timi kha si. Nu le pa nan nei cio dih i khi a piah zia nan thiam le thiam lo tu nan fale hmuhter nan thiam le thiam lo tu kha a si. Cu bantuk dawtnak in na kan dawtmi fale nih kan i theih si si ahcun mah kha kan nih caah cun kan thazaang ngan bik kha si. I kan chanbau pahnak Laimi nu le pa kan chanbau pahnak cu kan fale he ka fa kan dawt tuk timi hi kan i harh deuh. Kan chim lo tinak si lo, kan chim ding tluk in kan chim lo. Mirang fale khi an an chan ka an ngakchiat ka tein a fa nu le pa nih sia nan kai la ka fa kan dawt tuk, sia na van zuam tikhin thazaang kan pek tawn hna. Laimi fa cu si tuk lo e va kha kha zong kha nu le pa lei in i zuam deuh hna usih. Kan dawtnak hna hi kan tuahsernak in an hmuh ko lai ti lawng khan i rinh sual hna hlah usih. Dawtnak cu phuan a hau, i remind lengmang kan hau. E an thei lo kho men, an theih bu zong ah khin ka nu nih ka pa nih a ka dawt ti an i theih ko bu zong ah khin nan ka theng i chim zong kha an hngahmi an duhmi si kho men. A ca khan nu le pa lei in thazaang chuah deuh kan hau. E a donghnak bik ah keimah ka point chungah si lo nan ting kan hnulei CEBC gospel team kan kalnak ah kan senior pastor nih thawngtha a chimmi chungin ka uar ka uar tuk e ka zun zong ah hin thawngtha a ngai lomi nan um sual ah tiah vun chim ṭhan ka duhmi cu tunai tunai vialte ka chimmi kha cu tam deuh cu vawlei lei lawng te si. Sanan ting ka senior pastor pa nih a chimmi ka duh bikmi le tuni ka chimmi vialte a tlang huaptu dingah chim ka duhmi cu zeidah si cun nunnak lam a hruaitu hi Pathian bia a si awk a si. Kan campus compass compass timi cu north east south west a piahtu khi si cu mu. Hlan navigation atu bantuk GPS te hna um hlan cun mah compass deuh khan hmang ko cu mu. E kan nunnak lam a kan hmuhsaktu ding hi kan Bible Pathian bia hi a si awk si e tiah senior pastor pa nih a ti. Mah cucu ka uar tuk e mah cio zong nan fale an ngakchiat ka tein Pathian bia relpi hna u, cawnpiak hna u law zeitik hmanh ah cu Pathian bia cu an kaltak lai lo. E an i ṭhanpi lai e a karlak ah tlukrilh sual a fawi te e thil sual tuah sual a fawi te sinain ten zeitik hmanh ah Pathian bia ngakchiat te i chimh na na la thei a thei pengmi caah cun Pathian lam ah an kir ṭhan lengmang ko timi kha vun chim ka duh i ka tlangtar ka kheng ma kheng lo dik i mah vial ka chim khawhmi siseh law Pathian nih kan caah ṭhami um a ti seh thluachuahnak kan pe cio ko seh. Ka lawm. Nihin caan hmantu vialte nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Atu cu a donghnak ah thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai i Reverend Hrang Cung Hnin nih thluachuah peknak in kan caan a kan donghter lai. Kan i lawm. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi sertu Pa Pathian na dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau hawikomhnak umpi lamhruainak thluachuah thar vialte cu nihin thawhṭhan ni thiang ah Bawipa thawngṭha aa hrawm i thangṭhatnak aa hrawmmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin atu in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Taksa thinlung thlarau. Oh hai, duhtlin lonak vawlei midang hna tluk in ṭhathnemnak santlaihnak ngei lo. Kei nakin mifim an tam, miṭhawng malian ngarel cawk lo. Minung ta nakin kan nun ka zoh tikah santlai lo ka si. Siseh Khrih thawngṭha biatak ka hngalh hnu hin cun dawtnak ka hmu. Aw ka sining ka hngal. Satan hlennak cu ka zum ti lai lo. Dawt awk tlak lo misual bik mi ka si ka hngal.